Галоўнае за тыдзень на тэлеканале «Беларусь 4 Брэст», у студыі Валянцін Бойка. Добры вечар. Як заўсёды па нядзелях, мы ўзгадваем самыя яркія падзеі з інфармацыйнай палітры тыдня. Свята працы напярэдадні адзначылі ў Беларусі. Шэраг мерапрыемстваў, прымеркаваных да гэтага дня, адбыўся і ў Брэсцкай вобласці. Адно з самых знакавых і сімвалічных менавіта ў дзень працы — уручэнне ганаровых званняў «Чалавек года» за дасягнутыя высокія вынікі і вялікі ўклад у сацыяльна-эканамічнае развіццё вобласці. Сёлета такога высокага звання удастоены ў розных намінацыях 16 чалавек. Шмат працоўных калектываў занесены на дошку гонару Брэсцкай вобласці. 1 мая — гэта дзень тых, хто ўмее і любіць працаваць у імя міру і спакою ў грамадстве. Ужо па традыцыі на першамайскае свята ў абласным цэнтры падводзяцца вынікі выканання прагнозных паказчыкаў сацыяльна-эканамічнага развіцця за мінулы год і адзначаюцца лепшыя працоўныя калектывы і асобы, якія сваёй працай заслужылі ганаровае званне «Чалавек года». Вы являетесь ярким примером того, что в районе, небольшом городке или маленькой деревеньке можно успешно работать и получать высокие результаты. Поэтому вы в полной мере достойны представить свои регионы на обновленной доске почета. Сегодня мы чествуем и номинантов высокого звания «Человек года». В их числе аграрии, строители, работники промышленности и торговли. Сярод занесеных на дошку гонару за мінулы год па многіх паказчыках Брэст як лепшы горад у вобласці. Ганаровы дыплом атрымаў старшыня Брэсцкага гарвыканкама Аляксандр Рагачук. Мы расценим эту награду как награда города Бресту по итогам 2018 года. Вместе с тем, 2019 год для нас еще более ответственный. И я уверен, что те темпы, которые мы набрали в прошлом году, мы сохраним. Потому что залогом этому труд наших сотен тысяч брестчан. Город Брест успешно, динамично развивается. В сентябре у нас ответственный экзамен. Вы видите, буквально рядышком находятся строительные площадки объектов тысячелетия. Я уверен, что, опираясь на наших горожан, опираясь на поддержку главы государства, руководства области, все у нас получится. Да выставых палявых работ у адкрытым акцыянерным таварыстве «Вазнясенскі» былі гатовыя яшчэ амаль што адразу пасля навагодніх святаў. Падрыхтавалі тэхніку, уклалі фінансавыя сродкі ў пасяўны матэрыял, сродкі аховы раслін і спадзяюцца на добры канчатковы вынік. Гаспадарка таксама сярод занесеных на дошку гонару Брэсцкай вобласці. Иногда бывает, что нету выходных, нету праздничных, но тем не менее вот это почетное звание сегодня, то, что мы занесены на доску почета, для нас это еще как итог тому, что мы действительно делаем то, что нужно. Прэміі прысуджаецца штогод на конкурснай аснове ў некалькіх намінацыях. Гэтыя людзі розныя па сваіх занятках, але аб'ядноўвае іх адно — любоў да роднага краю і самаадданая праца на карысць Беларусі. І хаця атрымлівае яе адзін чалавек, гэта заслуга ўсяго працоўнага калектыву. Нам выпала честь работать на очень важных объектах по тысячелетию города Бреста. Участие в строительстве западного обхода, реконструкция музея Берестья, ну и важнейшие объекты – это, конечно, строительство нового автомобильного вокзала. Я думаю, что скорее это заслуга коллектива. А моя, наверное, заслуга в том, что мне удалось сплотить этот коллектив. И когда говорят о травматологическом отделении больницы скорой медицинской помощи, я могу с уверенностью сказать: мы. В этом моя заслуга. Я считаю, что сегодняшнее вот такое торжественное мероприятие, оно и отмечает не только тех людей, которые здесь присутствуют, которые получают награды, а, в общем-то, коллектив, который поддерживает, который руководят эти ну, люди. Я считаю, что это заслуга больше коллектива. Но коллектив – это единое целое, которое выполняет поставленные задачи. Завяршылася мерапрыемства па ўзнагароджванню лепшых калектываў у намінацыі «Чалавек года» і калектываў, занесеных на дошку гонару Брэсцкай вобласці, святочным канцэртам. Юрый Печур, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст». У гарадскім парку культуры і адпачынку свята Першамая таксама было шмат узнагарод. Брэсцкае абласное аб'яднанне прафсаюзаў вызначыла пераможцаў конкурсу «Умельцы Брэшчыны» і ўшанавала ветэранаў прафсаюзнага руху. Тыя, хто ў святочны дзень 1 мая прайшлі па парку з яркімі блакітнымі стужкамі, пераможцы абласнога конкурсу «Умельцы Брэшчыны». Медыкі, інжынеры, настаўнікі. Кожны з іх сваім прыкладам паказвае: быць чалавекам працы ганарова. 10 лет я уже работаю в организации. Выбрала, ну, потому что люблю все красивое, чтобы оно было красивым и оставалось красивым, и создавать красивое, чтобы люди радовались, и нам радостно. Сярод іх і Уладзімір Маслоўскі. Каля 4 дзесяцігоддзяў жыцця ён аддаў лясной гаспадарцы. Працягвае прафесійную дынастыю. Галоўным крытэрыем добрай працы лічыць любоў да сваёй справы. Зараз шлях бацькі прайшоў і яго сын. Почему выбрал? Ну, у меня отец лесовод. Тоже всю жизнь проработал лесничим 45 лет. Ну, я вот всю жизнь стараюсь. Этой отрасли отдаю. Лес – это наше богатство. Лес – это наша жизнь. Удзел ва ўрачыстасцях прымалі ветэраны вайны і прафсаюзнага руху. Сёлета прафсаюзы нашай краіны адзначаюць свой 115-гадовы юбілей. Сведкам амаль 40-гадовай гісторыі брэсцкай арганізацыі з'яўляецца Дзмітрый Манькоўскі. Большие произошли изменения, потому что раньше совсем другое было все. Вспоминаю хорошее все. Хорошо было. Агитировали профсоюзы, разъясняли все, охрану труда соблюдали. Святочную праграму працягнуў канцэрт прафсаюзных аматарскіх калектываў мастацкай творчасці. А ў завяршэнні ўрачыстасцяў усіх гасцей запрасілі далучыцца да маладзёжнага флэшмобу «Прафсаюзны вальс». Сёння у нас в гасцях старшыня Брэсцкага абласнога аб'яднання прафсаюзаў Аляксандр Андреевич Мурашкин. И мы поговорим об дзейнасці прафсаюзаў у нашей области. Александр Андреевич, здравствуйте. Добрый день. Александр Андреевич, профсоюзная организация Беларуси отмечает уже 115 лет, значимый юбилей. Какого масштаба достигла она за все эти годы? О каких результатах деятельности мы сейчас можем, надеюсь, с гордостью говорить? Мы о масштабах больших, наверное, здесь не будем говорить, да? Мы будем говорить сначала о силе организации, да? А сила – это в единстве сплоченности. Ну, а масштабы, наверное, и, выходя из силы, это от количества членов профсоюзов. На сегодняшний день Федерация профсоюзов объединяет порядка 4500 человек. Ну, почти десятая, чуть больше десятой части, это 456 тысяч человек, это члены профсоюза Брестской области. С какими инициативами сейчас выступает Федерация? Что наиболее актуально? Ну, мы знаем, что уже практически 2 года актуальна тема мониторинга цен. У нас, ну, мы говорим, в Федерации профсоюзов практически все районные председатели районных городских объединений профсоюзов в течение месяца мониторят два предприятия торговли. Это в шаговой, допустим, доступности или какой-то сетевой магазин крупный. И по 98 позициям товаров. И ежемесячно отправляется все в Федерацию профсоюзов, там это все анализируется, изучается, и какие-то проблемные вопросы, если есть факты роста цен, значит, на те или иные продукты, они докладываются в Совет министров, в Министерство антимонопольной регулирования торговли и принимаются решения уже на уровне государства, на уровне правительства. Второй вопрос. Мы знаем, что вот в конце прошлого года было заключено генеральное соглашение между правительством Республики Беларусь, Союзом нанимателей и Республиканским профцентром. И мы говорим о том, что по итогам выполнения вот предыдущего, и сейчас эта проблема остается, у нас не выполнены, допустим, или не до конца выполнены определенные, значит, ну, требования, которые были предусмотрены, или пункты, предусмотренные этим генеральным соглашением. Здесь мы можем говорить о том, что там, ну, и профсоюзы на это обращают внимание, о том, что у нас минимальная заработная плата все-таки немножко уступает, немножко, там где-то вот такая цифра, около 93% составляет от минимального бюджета прожиточного минимума. Это одна проблема. Вторая проблема, вопрос тоже вот он стоял о том, чтобы средняя пенсия составляла не менее 40% от уровня средней зарплаты по стране. Ну, пока еще тоже не догнали. Как бы правительство, оно систематически повышает, перерасчеты делает пенсии, вот, но пока еще к этому вопросу не пришли. Сейчас разрабатывается система, чтобы предприятия в стране, там, в регионе, которые, ну, скажем так, видят в перспективе или могут предусмотреть, вернее, могут просчитать вопрос о том, что все-таки могут для них наступить тяжелые какие-то времена, и у них могут быть вопросы с выплатой зарплаты или значит, с трудоустройством своих работников, чтобы они создавали какие-то там, или региональные фонды, которые могли бы быть использованы, ну, допустим, на 3 месяца, чтобы выплатить зарплату на предприятии, которое вот попало в сложную финансово-экономическую ситуацию. Вы говорите о защите прав трудящихся. Именно этим занимается профсоюзная организация, причем регулярно проводит мониторинг охраны труда. Недавно такая рейдовая группа проехала по предприятиям Брестской области, чтобы проконтролировать, насколько правила охраны труда соответствуют законодательству. У нас есть на эту тему сюжет. Давайте посмотрим. Брэсцкае дарожна-эксплуатацыйнае прадпрыемства – адна з буйных арганізацый абласнога цэнтра. Рамонт праезных частак, увага да дарожнага асвятлення і ліўнёвых сетак, фронт работ шырокі. У гэты будынак ДЭП пераехаў 6 гадоў таму. За гэты час правялі рамонтныя работы і добраўпарадкаванне. Сёння на прадпрыемстве працуюць каля 350 чалавек. Стварыць годныя і якасныя умовы для кожнага – адна з прыярытэтных задач. Мы уже достраиваем комнату приема пищи на высоком уровне. Мы достраиваем уже, вот-вот-вот запустим спортивный зал, вот, мастерской, бытовые условия на высоком уровне заканчиваем. Ну и все производственные помещения тоже приводим в порядок. Вся техника, абсолютно вся техника тоже приведена в порядок. У цэнтры ўвагі інспектараў пытанне аховы працы, таму адразу завіталі ў рамонтныя майстэрні. Усяго на прадпрыемстве каля 100 адзінак рознапрофільнай тэхнікі, за якой ажыццяўляецца пільны нагляд. Стварэнне добрых бытавых умоў для супрацоўнікаў – яшчэ адна з задач. Вось у гэтым адрамантаваным памяшканні размесціцца пакой для прыёму ежы. У суседнім будынку спартыўная зала. Зараз тут ідуць аддзелачныя работы. На прадпрыемстве ў першаснай прафсаюзнай арганізацыі створана і свая камісія па ахове працы. Ежемесячно у нас проходят рейды по предприятиям. Мы ходим вместе с инженером по охране труда, проверяем все участки, смотрим, где какие-то нарушения, пишем рекомендации. Кроме того, у нас на предприятии 17 общественных инспекторов по охране труда, которые соответственным образом обучены, имеют удостоверение. Они тоже на своих участках пишут рекомендации. Далей рэйдавая група адправілася на ўчастак па прыёмцы і перапрацоўцы будаўнічых адходаў. Мне достались, ну, довольно сильные предприятия, в которых, ну, будем говорить так, на довольно высоком уровне ведется работа в плане охраны труда и обеспечения здоровых и безопасных условий труда работающих. Усяго спецыялісты праінспектавалі 18 прадпрыемстваў і устаноў абласнога цэнтра. Самая большая статья, большое количество нарушений, да, выявляется при эксплуатации машин и механизмов. Зачастую вот эти вот мелочи, бумага, обыкновенная табличка, вот, она отсутствует. Я считаю, что в нарушении, говорится, сами нарушения по охране труда, они не могут быть или значимыми, или незначимыми. Не зря говорят, что все правила по охране труда написаны кровью. Усе выяўленыя падчас маніторынгу парушэнні тэхнічныя інспектары бяруць на кантроль. Яўгенія Мароз, Людміла Салзана, Сяргей Мацвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст». Александр Андреевич, как часто вот вы проводите такие мониторинги и какие предприятия посещаете? Ну, на территории области с 2015 года работают две мониторинговые группы Федерации профсоюзов, вот, которые ежемесячно проверяют один из районов или городов города, то есть Брестской области. Поэтому 12 районов, городов посещается. Группа состоит из 7 технических инспекторов труда, главных технических инспекторов труда. И они посещают, 2 дня работают в каждом районе, за день или за день работы они посещают по 2 предприятия. Поэтому где-то до 20 предприятий они посещают. Значит, каждое такое выезд мониторинга или рейдовой группы заканчивается большим семинаром, на котором присутствуют представители органов власти, нанимателей, председатели инженерная служба по охране труда предприятий района, как правило. Со стороны к нам присоединяются инспекторы департамента охраны труда, прокуратура, другие контролирующие органы. И проводится такой очень большой семинар. По итогам семинара, по итогам работы каждой мониторинговой рейдовой группы, значит, готовится справка, которая подписывается мной и направляется в райисполком, председателю райисполкома для принятия решений. Туда перечисляются все основные нарушения. Не то, что основные, а даже любые мелкие нарушения, вплоть до того, что если ручка при входе куда-то на предприятие, она там расшаталась, и человек может поцарапаться. Даже вот на такие мелочи обращается внимание. И затем, по итогам, значит, рассмотрения этих справок, принимается решение райис- или горисполкома, и, в принципе, люди, скажем так, организуется программа действий по устранению недостатков. И информируется потом областное объединение профсоюзов и Федерация профсоюзов для того, чтобы о выполнении значит, тех недостатков, о устранении тех недостатков, которые были выявлены мониторингом или рейдовыми группами. Но что касается в общем условий труда, своевременности выплаты заработной платы, как обстоит ситуация в этой сфере? Ну, здесь можно немножко разделить, если мы будем говорить о условиях выплаты или о выплате заработной платы, то, ну, Брестская область в этом плане флагман в Республике Беларусь, и такое внимание, как губернатор уделяет этому вопросу, и все председатели райисполкома, все службы облисполкома, ну, наверное, такого нет. У нас практически нет случаев, или в течение года единичные случаи, когда то или иное предприятие, значит, опаздывает с выплатой зарплаты. Хотя такие случаи, естественно, ну, к сожалению, вернее, бывают. Но если говорить о защите прав трудящихся, о тех же условиях труда, какие вот у Федерации профсоюзов есть конкретные рычаги воздействия? Потому что просто погрозить пальцем нанимателю, сказать «ай-яй-яй», это тоже недостаточно. Нет, мы не говорим, что мы грозим пальцем, мы, естественно, мы убеждаем, мы рассказываем, показываем. У нас же есть и техническая инспекция труда, и есть правовые инспекторы труда, которые приезжают, смотрят, значит, документы о выплате зарплаты, о порядке, о начислениях и так далее и тому подобное. И в любом случае они указывают нанимателям, указывают сначала там работникам, там, бухгалтерии, экономистам о тех или иных недостатках, значит, или не, значит, ну, недовыплатах зарплаты, или вообще невыплатах, или о том, что не учитываются какие-то дополнительные выплаты. Вот. И стараемся эти вопросы решать так, чтобы было, ну, в досудебном порядке. Если нас не понимают, то мы готовим, помогаем человеку, наши юристы помогают работнику подготовить исковое заявление в суд, и потом защищаем интересы члена профсоюза в суде. Все правовые приемы, которые проводятся, а это четвертый четверг месяца, во всех населенных пунктах, ну, в райцентрах или во всех районах выезжают, значит, правовые инспекторы труда Федерации профсоюзов, областных объединений, и совместно вот здесь с работниками прокуратуры на местах проводятся все приемы граждан. И любое заявление, любое обращение, оно берется на контроль и работниками прокуратуры. Безусловно, полезные инициативы, но в завершении нашего разговора, все-таки юбилейный год, хотелось бы спросить, какие планы у профсоюзов на ближайшее будущее? Ну, планы у нас, скажем так, не то что ближайшее будущее, этот год у нас год отчетов и выборов. Год отчетов и выборов, поэтому как основная, самая большая общественная организация в стране, мы, естественно, не можем оказаться вне выборной ситуации. Вот, поэтому мы, естественно, будем, как и большинство общественных политических партий, общественных организаций, мы будем предлагать своих наблюдателей и в процессе выборов, мы будем своих участников в комиссии по региональные, участковые комиссии, значит, по выборам. Поэтому работы будет хватать. Ну, а, естественно, никто не отнимал у нас, значит, защиту прав и интересов наших трудящихся, поэтому членов профсоюза. Ну что ж, хочется пожелать вам успехов. Большое спасибо за беседу. Спасибо. Но я нагадаю, што ў гасцях у нас сёння быў старшыня Брэсцкай абласной арганізацыі прафсаюзаў Аляксандр Андрэевіч Мурашкін. Ад іх працы залежыць харчовая бяспека краіны. На гэтым тыдні ў Брэсцкай вобласці ўшанавалі перадавікоў аграпрамысловага комплексу. Урачыстасць адбылася на базе Бярозаўскага малочнага камбіната. У зале лепшыя аграпрамыслоўцы, пераможцы і прызёры конкурсу «Лепшы кіраўнік аграпрамысловага комплексу» за 2018 год, арганізатарам якога выступае Брэсцкі абласны аграпрамысловы саюз. Конкурс проходит ежегодно областным агропромышленным союзом, и в основу его лежит то, чтобы именно повышение мотивации труда, именно в профессиональных качествах, именно с тем, чтобы стимулировано повышение экономической, еще раз повторюсь, эффективности и, конечно же, повышение престижа работы руководителя на селе. Ушановаць людзей працы – добрая традыцыя. І хаця дыпломы пераможцаў у розных намінацыях атрымліваюць кіраўнікі, усе яны адзіныя ў меркаванні, што гэта вынік працы ўсяго калектыву. Надо любить свое дело и трудиться, трудиться и трудиться. Что мы и делаем коллективом «Савушкин продукт». Я надеюсь, что в наши ряды вольется береза, и мы будем продолжать этот славный путь этих двух предприятий. Целенаправленная работа, слаженная работа коллектива направлена на выполнение поставленных задач, она всегда даст свой результат. И главное – работать с душой. Гэта не проста ўзнагароджанне лепшых, а падзяка людзям, закаханым у сваю справу, тым, хто ўносіць уклад у эканамічнае развіццё вобласці. У Пінскім раёне напярэдадні свята працы ўрачыста адкрылі мемарыяльную дошку ў гонар двух знакамітых беларускіх працаўнікоў, герояў сацыялістычнай працы. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Вёска Лышча – манументальны будынак мясцовага дома культуры. Ён, як і ўсе астатнія важныя сацыяльныя аб'екты, быў пабудаваны пры непасрэдным удзелу тагачаснага кіраўніка лышчанскай гаспадаркі, старшыні калгаса імя Кірава Аляксея Мікалаевіча Кулажанкі. Адбылося гэта яшчэ ў мінулым стагоддзі, і вось сёння, праз дзесяцігоддзі, яго імя разам з імем калегі і паплечніка Івана Міхайлавіча Сярэдзіча увекавечылі на памятна-мемарыяльнай дошцы ў гонар двух герояў сацыялістычнай працы. Нягледзячы на тое, што калгас імя Кірава ўжо даўно змяніў і назву, і кіраўніка, жыхары і ўраджэнцы тутэйшых мясцін дагэтуль успамінаюць, як узорную лышчанскую бульбу з буракамі вазілі на ВДНГ ў Маскву. Неверагодная ўрадлівасць стала не толькі адным з шэрагу дасягненняў гаспадаркі, але і абгрунтаванай падставай для прысваення геройскіх зорак старшыне Аляксею Кулажанка і заслужанаму механізатару Беларусі Івану Сярэдзічу. Труженик таки был и примерный семьянин, и всем помогал, кому надо. И огороды пахать, и сено привезти, и все это и он выполнял безукоризненно. Памяць аб сваім гераічным бацьку, дзеду і прадзеду шануюць і ў сям'і Аляксея Кулажанка. Апошнія гады свайго жыцця ветэран вайны і працы правёў у Пінску. В последнее время он вспоминал именно работу здесь, в колхозе. Вспоминал всех людей, с кем работал. И он всегда говорил: «Я работал и жил, чтобы людям было хорошо, чтобы потом никто плохим словом меня не вспомнил». Варта адзначыць, што ідэю вырабу мемарыяльнай дошкі фінансава падтрымаў дырэктар таварыства «Лышча» пры непасрэднай ініцыятыве Лявонція Сярэдзіча, ураджэнца суседняй вёскі Забараўцы. Таццяна Будгусаім, Людміла Салзна, Аляксандр Дзячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст». Новыя спартыўныя залы, харчблокі, сучаснае мультымедыйнае абсталяванне і тэхніка. 34 навучальныя установы агульнай сярэдняй адукацыі Брэсцкай вобласці ўключаны ў маштабны праект «Мадэрнізацыя сістэмы адукацыі Рэспублікі Беларусь», які рэалізуецца за кошт сродкаў пазыкі Сусветнага банка. Што ўжо зроблена, што плануецца зрабіць, ведае наш карэспандэнт Яўгенія Мароз. У Вярховіцкай сярэдняй школе больш за 180 навучэнцаў. Вось у гэтым будынку праходзяць заняткі для самых маленькіх. 2 гады таму, пасля маштабнай рэканструкцыі, тут з'явіліся новыя кабінеты для першага і другога класа і кабінет дэфектолага. Сярод навінак і утульная сталовая. Раней яна размяшчалася ў суседнім будынку. Рамонтныя работы ўдалося ажыццявіць дзякуючы маштабнаму рэспубліканскаму праекту «Мадэрнізацыя сістэмы адукацыі Рэспублікі Беларусь». Сначала шло согласование документов по оборудованию, определялись фронт работ, который будет здесь проводиться, и уже приступили в 2016 году. В 2016 году была произведена капитальный ремонт и реконструкция нашего второго здания. У абноўленых умовах вучыцца і вучыць больш прыемна, упэўнены настаўнікі. Ім ёсць чым параўноўваць. До ремонта. Но у нас тут находилось четыре класса, но классы были два больших. Удобств никаких не было, умывальников не было. И прохладно было, потому что отапливалось, как говорится, не очень хорошо. А сейчас очень хорошо. А ў топе старшакласнікаў электрафорная машына. Новыя прыборы, якія патрэбны для вывучэння фізікі, з'явіліся ў навучальнай установе месяц таму. Мадэрнізавалі і кабінет. Можно провести лабораторные работы, буквально почти все. Ну и плюс здесь, значит, цифровая лаборатория Эйнштейн, которой до сих пор в школах, насколько я знаю, не было. Намного проще то, что дети выполняли вручную, то есть сидели, рассчитывали. Вот здесь в данном случае намного быстрее получается выполнить ту или другую лабораторную работу. Больш нагляднымі сталі заняткі па хіміі. Гэта яшчэ адзін кабінет, які закранула мадэрнізацыя. Зараз на чарзе камплектаванне кабінетаў інфарматыкі і біялогіі. Ружанская сярэдняя школа таксама ўключана ў праект. Усё неабходнае для навучання абсталявання з'явіцца ў кабінетах фізікі, хіміі, біялогіі, інфарматыкі. Хутка новы выгляд атрымае школьны стадыён. А также проводится реконструкция стадиона школьного, оборудование игровых площадок, установка тренажерных комплексов, надворного оборудования. Уже сейчас сделана отделка четырех кабинетов. Оборудование ожидается зимой 19-20 года. Сумесны праект Міністэрства адукацыі і Сусветнага банка пачаўся 3 гады таму. Сродкі пазыкі, якія накіроўваюцца ў Брэсцкую вобласць, складаюць больш за 10 мільёнаў долараў ЗША. З іх дапамогай да 2020 года будуць мадэрнізаваны 34 навучальныя установы. Уже завершено в пяти учреждениях. Вообще проект предусматривает именно доступность качественного образования для учреждений общего среднего образования. образования в сельской местности и конкретно для учреждений, которые принимают обучающихся из учреждений образования, которые проходят процесс оптимизации. Сёлета ў межах праекту работы будуць ажыццяўляцца ў 15 навучальных установах. У наступным годзе ў 14. Яўгенія Мароз, Аляксандр Свіцкі, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст». Да працы падрыхтаваны студэнцкія атрады з усёй Беларусі, больш за 400 байцоў і камандзіраў напярэдадні ў Брэсцкай крэпасці ўрачыста далі старт трэцяму працоўнаму семестру. Працаўладкаванне моладзі ў складзе студэнцкіх атрадаў займае цэнтральнае месца ў дзейнасці Беларускага рэспубліканскага саюза моладзі. Для студэнтаў гэта і магчымасць зарабіць грошы і прыняць непасрэдны ўдзел у сацыяльна-эканамічным развіцці краіны. И мы хотим, чтобы каждый молодой человек, который принимает участие в деятельности отрядов, понимал, что такое бойцовка, понимал, что студенческие отряды — это не только возможность заработать деньги, но и найти надежных и верных товарищей, а может быть, и создать семью. Мы рассчитываем, что в этом году в студенческих отрядах работает порядка 30 тысяч человек. Самы лепшы і актыўны студэнцкі працоўны атрад у нашай краіне носіць імя Героя Савецкага Саюза Віктара Іванавіча Яронькі, Эўрыка з Віцебскай вобласці. Основными задачами нашего отряда является, ну, конечно, строить, помогать стране, привлекать молодежь, чтобы тоже к помощи стране. И, ну, отряд наш является лучшим, наверное, потому что мы сплоченный отряд, мы делаем все вместе, активно принимаем участие в различных акциях. Геаграфія працоўнай дзейнасці студатрадаў вельмі шырокая. Усе рэгіёны нашай краіны, а таксама Расія, Малдова, Грузія і Казахстан. Асаблівая ўвага будзе надавацца якасці выкананых работ і ахове працы, развіцці культуры студатрадаў. Пасля ўрачыстасцяў прадстаўнікі студатрадаў прынялі ўдзел у акцыі па добраўпарадкаванні тэрыторыі Брэсцкай крэпасці, а таксама высадзілі алеі дрэў каля музея чыгуначнай тэхнікі. Ганна Буйкевіч, Мікалай Кавалёў, тэлерадыёкампанія «Брэст». 75 гадоў на варце рубяжоў краіны. Брэсцкая чырванасцяжная пагранічная група імя Дзяржынскага на гэтым тыдні адзначыла юбілей. На ўрачыстасці пабывалі і нашы карэспандэнты. Пагранічны Брэст. Тут да ваеннаслужащих у зялёных фуражках ставяцца з павагай. Таму што так было, ёсць і, напэўна, будзе ў свядомасці ўсіх жыхароў Беларусі, што дзяржаўная мяжа — сімвал абароненасці краіны, упэўненасці ў яе трываласці і цельнасці. Прыйшлі не толькі тыя, хто зараз абараняе рубяжы краіны, але і тыя, хто лічыць сваім абавязкам у гэты дзень быць разам з імі. Таму што, як кажуць, былых пагранічнікаў не бывае. Очень радует о том, что граница развивается, несмотря на те сложности, которые есть и в государстве, и непосредственно здесь в органах пограничной службы. Имея возможность же со стороны смотреть на то, как это сегодня происходит, я могу с уверенностью сказать, мы передали в надежные руки охрану государственной границы, и нет никаких сомнений о том, что она будет охраняться так, как требует сегодняшнее время. Я сам с Бреста, и многие брестчане знают, что престижно быть пограничником, потому что люди уважают пограничников. К тому же Брест — это город, который находится на рубеже с границей. И мой осознанный выбор состоял в том, чтобы пойти на границу. Я очень горд, что попал в Брестский пограничный отряд. Людзі асаблівага складу, адданыя, мужныя, так заўсёды гаварылі аб тых, хто абраў сваёй прафесіяй абарону рубяжоў краіны. Аб гэтым гаварылася і на ўрачыстасцях у гонар юбілейнай даты, якія прайшлі ў Брэсцкім абласным драматычным тэатры. Сярод ганаровых гасцей старшыня Дзяржаўнага пагранічнага камітэта Беларусі Анатоль Лапо, старшыня Брэсцкага аблвыканкама Анатоль Ліс, кіраўніцтва абласной і гарадской выканаўчай улады, прадстаўнікі праваахоўных структур. Сегодня наше суверенное государство, оно тем и отличается, что у нас есть символы государства, флаг, гимн, граница. Это основные символы, армия. Поэтому действительно приятно, что те хорошие традиции, которые сложились, они чтутся в нашем городе Бресте. И в канун тысячелетия пограничники также они вложили немалый вклад в то историческое наследие, которое прошел наш город за эти тысячи лет. Былі і заслужаныя ўзнагароды, таму што ахоўваць рубяжы і непарушнасць дзяржаўнай мяжы — пачэсны абавязак. За истекший год Брестская пограничная группа задержала порядка 172 нарушителей государственной границы из 26 стран, 430 килограмм наркотических средств, Значит, 7 каналов нелегальной миграции предотвращено на участке пограничной группы. Соответственно, исходя из этих результатов, мы можем выйти на те перспективы, которые есть. Это, во-первых, укрепление украинского направления, устройство санитационных комплексов, рубежей основных инженерных сооружений, модернизация санитационных комплексов на западном направлении, ну и, соответственно, развитие в техническом плане. Это и беспилотные летательные аппараты новые придут, и усовершенствование того вооружения, которое на сегодняшний момент есть в Брестской пограничной группе. Закончыліся ўрачыстыя мерапрыемствы святочным канцэртам з удзелам самадзейных артыстаў. Юрый Печур, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст». На гэтым тыдні ў Брэст прыбылі ўдзельнікі эстафеты «Дарогай памяці», арганізатарам якой выступіў Следчы камітэт Расіі. Удзельнікі эстафеты праследавалі праз гарады-героі, гарады воінскай славы і сабралі з іх зямлю ў спецыяльную капсулу. Эстафета завяршылася ля сцен брэсцкай крэпасці героя. Шлях акцыі «Дарогай памяці» пачаўся 15 студзеня ва Ўладзівастоке. За гэты час удзельнікі патрыятычнай акцыі пабывалі ў гарадах-героях і гарадах вайсковай славы дзвюх дзяржаў. З сабой у Брэст яны прывязлі капсулу часу, у якой зямля з месцаў баёў. Цель этого мероприятия – еще раз подчеркнуть дружеские отношения между братскими народами России и Белоруссии, сохранение памяти о подвиге наших предков, совершенном в годы Великой Отечественной войны. И, безусловно, это, конечно же, акция направлена на патриотическое воспитание нашей молодежи, воспитание дружбы. Удзельнікі патрыятычнай акцыі – ветэраны следства, кадэты і студэнты адукацыйных устаноў Следчага камітэта Расіі. Я считаю, что очень важно знать о том, что вот солдаты защищали так нашу родину, чтобы в будущем мы смогли ее также защитить. По моему мнению, каждый должен знать, потому что прадеды и деды воевали. У меня воевал прадед, он вернулся с войны. Капсулу перадалі ў дар мемарыяльнаму комплексу падчас мітынга рэквіема. Это знаковое событие и для них, и для нас, я думаю. Капсула, как и другие подобные знаки, хранится у нас в экспозиции Музея войны «Территория мира». И мы сейчас ее как раз и передали. Через некоторое время она будет установлена в экспозиции. Госці ўсклалі кветкі да вечнага агню у гонар загінуўшых герояў Вялікай Айчыннай песні. Все тише, камни говорили о войне. Будем жить, солдат напишет гильзой на оплавленной стене. Яўгенія Мароз, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст». За тыдзень да свята Перамогі ў маладзёжным патрыятычным цэнтры адбылося ўрачыстае мерапрыемства «Мы нашчадкі Перамогі». У праграме ўрачыстасці мітынг, паказальныя выступленні вучняў аб'яднанняў па інтарэсах і канцэртная праграма. Яны маладыя нашчадкі Перамогі, многія з іх навучэнцы маладзёжнага патрыятычнага цэнтра. Аб'ект функцыянуе на працягу года, і зараз ужо можна з упэўненасцю сказаць – паспяхова. Тут займаецца больш за 200 чалавек па розных накірунках, але ў асноўным ваенна-патрыятычным. Мы развиваемся, есть проекты международные. Можно сказать, что уже вдохновлена жизнь в наш объект. Летом мы планируем организацию патриотических лагерей, патриотических смен здесь, на территории Брестской крепости. И поэтому перспективы большие. Заслужаныя ўзнагароды на свяце атрымалі тыя, хто лепш за ўсё паказаў сябе ў праектах «Доўг і памяць» і «Беларусь памятае». Конечно же, глубоко символично, что все это происходит с участием наших ветеранов, потому что только то государство, та нация, наверное, может сохранить и себя реализовать в будущем, которая чтит и помнит все, что происходило с ней на протяжении достаточно долгой или короткой истории. У праграме свята мітынг з ускладаннем кветак да помніка воінам-артылерыстам. Успомнілі тых, хто аддаў сваё жыццё за мірнае неба над галавой. Таксама падрыхтавалі выступленні і вайскоўцы. Паказалі, якую важную ролю ў абароне дзяржаў на мяжы грае ўзаемадзеянне кінолага і сабакі. Працавалі лазертаг, тыр, палявая кухня і не толькі. Для меня День Победы – это большая гордость за наш народ, за нашу страну. То, что мы смогли преодолеть такой трудный путь от начала войны до конца и до победы. Вот. Не, у меня участвовали родители, родные в войне, и для меня это очень большая гордость. В своих детях, в своих внуках я вижу нашу победу и прикладываю к этому все свои усилия. И весь тот опыт и все те знания, которые получил во время своей учебы и службы в вооруженных силах. Галоўная мэта мерапрыемства — захаванне гістарычнай памяці і выхаванне патрыятызму ў моладзі. Анастасія Цыкун, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст». Сёння сваё прафесійнае свята адзначаюць нашы калегі журналісты-газетчыкі. Напярэдадні былі падведзены вынікі нацыянальнага конкурсу друкаваных сродкаў масавай інфармацыі «Залатая літара». Дзве залатыя літары адправіліся ў Брэсцкую вобласць. У намінацыі «Лепшы творчы праект года раённых СМІ» ўзнагароду атрымала газета «Навіны Камянеччыны», а за лепшыя матэрыялы маладзёжнай і дзіцяча-юнацкай тэматыкі — абласная газета «Заря». Таксама напярэдадні Дня друку яе галоўны рэдактар Аляксандр Лагвіновіч быў узнагароджаны медалём Францыска Скарыны. Наш карэспандэнт Крысціна Пратасавіцкая пабывала ў гасцях у зароўцаў. Сёння як ніколі важна хуткасць. Тэрмін прыдатнасці навін не больш за некалькі гадзін. Быць першымі і на паласе, і ў інтэрнэце — выклікі, які рэгіянальныя газеты ахвотна прымаюць. 80-гадовы вопыт і гатоўнасць працаваць у новых умовах — гарантыя поспеху ў чытачоў абласной газеты «Зара». Мы движемся в этом плане к двум совершенно разным продуктам. Одна – это печатная версия газеты, вторая – это ее электронная версия на сайте. Мы вот достаточно скоро запустим обновленную версию сайта. И внутри нашей редакции мы делаем теперь еще одну редакцию, регистрируем наш сайт как отдельное средство массовой информации. И там материалы уже сегодня готовятся четко, вот это для сайта, это для газеты. То есть контент будет совершенно разноплановый. Мы жывём у эру фэйкаў, кідаў і скандалаў. Сачыць за чысцінёй інфармацыйнай прасторы на ўзроўні любой рэдакцыі, раённай, абласной або рэспубліканскай — прыярытэт. Дакладнасць вызначае якасць, кажуць журналісты. Мы стараемся публиковать только ту информацию, которая уже прошла проверку, которую мы уточнили, узнали. Наши факты правдивы, мы это точно знаем, они подтверждены комментариями из авторитетных, достоверных источников. Мы работаем только с такой информацией. Абсалютна любы чалавек з доступам у сетку інтэрнэт сёння можа адчуць сябе журналістам, але прафесіянала адрознівае асаблівае майстэрства. Алег Грыбеннікаў — афіцэр запасу і ўжо чацвёрты год працуе аглядальнікам газеты «Зара». Праз яго рубрыку «Памяць» чытачы знаходзяць месцы пахаванняў родных у гады Вялікай Айчыннай вайны. На протяжении этих лет, нескольких лет, с помощью работы в архивах, как города Бреста, так и республиканских архивов и доступных архивов и поисковых сайтов в интернете, мы уже помогли порядка 10 человек найти места захоронений родственников, к нам обратившихся, и установить их судьбы. За дасягненні ў прафесійнай дзейнасці і значны ўклад у развіццё і прымнажэнне духоўнага і інтэлектуальнага патэнцыялу прэзідэнт Беларусі Аляксандр Лукашэнка падпісаў указ аб узнагароджанні Аляксандра Лагвіновіча, галоўнага рэдактара газеты «Зара» і старшыні абласной арганізацыі Беларускага саюза журналістаў, медалём Францыска Скарыны. Я думаю, что очень правильное решение, очень верное, и оно соответствует уровню профессионализма, интеллекта и практической работе Александра Александровича. У него очень хороший вкус слова, стиль, язык, и как редактор он очень инициативный и мастер высокий. И рад за то, что этой оценкой это оцениваются журналисты и «Зари», и всей области. Таксама да Дня друку былі падведзены вынікі нацыянальнага конкурсу друкаваных СМІ «Залатая літара». Сярод пераможцаў прэстыжнага журналісцкага спаборніцтва і абласная газета «Зара» у намінацыі «Лепшыя матэрыялы маладзёжнай і дзіцяча-юнацкай тэматыкі». Крысціна Пратасавіцкая, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст». Гэта ўсё, аб чым мы хацелі расказаць вам сёння. Сустрэнемся ў наступную нядзелю. Да пабачэння.